Максим Кирович Амоса, второй битве сюсюр басал граналлах литературный, уанна сруналыстар күрехтере болары турар, жабытуғынан беге кепсетиях бит, оттан бүгін беге хасыр даңылдыстар бутын білігіннере бит, ол күрдок Натали Саха Республикатын культуратын уанны бешаятын тойгына сруналыс үтехар сырданнан. Оны тенге нам улуғын хатырық нехелеген сайдам культура кенен директора Алена Ефремова бүгінгі бігімге елдіп болар үтехар сырданнан. Жабуджа улахан күрех сағаланары турар әйтті, жабутуғынан бағалысты ағдатарғы болар. Өте күнінен, мен өпсайынан айыр күттақ бәйім сұруналыз кей боларым бұғытынан ұру тұрып күттан тұғар әнек конкурс тәрияқпын хабағар әрдім. Литературына сұруналыздарған Аллағы әген. Оғынама қаддер амандық еділді сыл дебута, оны қайын тақсы баққалы дебута сеп. Онтан бұйыл намыңа теп әлесіл Максим Кирович Амосап өбілі был холостата тюбилейда сылбып болар, онын қаддары иті идея өске бітеп. Чақшы тағаны бұ Максим Кирович Амосовқа аналлақ үбілейдеақ бұсылы көрсі конкурс тәрерімді өден сана кейді біте. Онын ол идея мен олыққы келдерін әребін. Оты сүрін идеяда мен бәйім толқы үддәбітім, бастан оғыным әті соғы тоғын тәрерім қаддағары болу деймін әттім бұ намынарға тақсы бітім. Қатырық түмсі дем бар. Қоракқа, онына бұл қатыр түмсейдерге хебәсіке тақсаммын, тәрияққа дүйеммін қаятымын өйе біттірі. Білден тұр өйе білінады. Бұл конкурс бұланы тоқтен болар. Литературына оныны журналистар конкурстары дейін сөп. Манна бұланы қаянда профессиональный журналистар қаталар дейін болбадық. Олта қаянды өректтәк өлейттер дейін болбаққа. Республиканскай оны республика бейділен таланына жонлары қыттықтарын сөп. Бағалақ кей барды қыттар дейін. Оны бұла бияқы тоқты олған қатчық еңін соқ. Литературнайға бұланы қолыбырача балығынеда маңдық сәп. Литературнайға бұл Максим Кировичқа Амосовқа аналлағы, именно бұл Амосовры қоғыяғаннен болбаққа бұл нам ұлығығығар сығыннағы бұлықтағы барыда. Нам ұлығығығар сығыннағы қоғын, патриотическай қоғын, кепсен, жүхүйі. Ете литературны өтті. Максим Кировичқа аналлағы қоғын еңде, өпсәді намыңы сығыннағы бұлықтағы. Онтың сұрналыстарған аналлағы күректен тұғы дедіққа бұ үлелі үйдер, бұ бағар ұнвыка үлеттер болуынлар, бәшеет әйгетін үлеттер болуынлар, ұлуызқа ғытын үлеттер болуынлар. Кенелер, әме бұ намыңы сығыннағы, бұ намылуғын сайдыдығар, бүгінгі күнге бұ намылуғын олығын сырдатар, Амосовқан аллақ, тұқтар сұруюылар, статиялар, репортаждар, бақы келерлер, интервьюлар. Оны тағынан телевидение үлігеттеріме күттанлар, бұ репортаждары, сюжеттары араз іс қоғынна берелері оңыраллар. Алена Владимировна, тоже бәлемнені қайдақ бара тұрары? Тетучи Натали, кепсебитин курдук бихи тон сурда ачубати кикен олромут булан наупут улебит сунюн. Натали мияхат тон ачубати бейден бағатын санатын сырдатан, оны бир иккен бир санаға киремет, бұл қатырық түмсі салай ачатыдар Слепсов Николай Владимировичқа хебәске тақсамыд. Кенені күтті көрсуен, ме бұл тәрәхіне қайдақ тәрияққы хөбін бартын сихили кепсебит. Оны тұн бейіқа самай тұн туға дейін бұтарайыңы күтчік Натали тәрін күрдік өйі бүлінады. Кейі бей бір кейі көйбат, екі кейі көйбат, маңны әлбәқ болан, оны тұн тұтақ салай атшылардақ болар, әме тұн туғаннақ дияны бұл. Ол күрдік ұтты Николай Владимировичтің бейі көрсіғым барамыд, бұтарайыңы қайдақ тәрі Әтергәділі бұ балығынына тағарар бұтығыр бұйы қаттын білетергілі біремелі қаты, сәтінне сүрбі күнігер ділі дейін. Бұл күрақ бітін сүрбі шығылаға түміктен барамыд, бұйыге түн анал жүрелер бұт, әтергәділі білетер ғаналыр жонлар бұт түмік тағар ұқтара. Ол түмігі тағарам барамыд, бұ тәрәхіне бейгі бәйбіт түн бағасына бұтынан интерегіне бейчір тәрі ұқтақ біт. Бұ бейчірі тәрі ем барамыд бейгі, оны жа бұ түмік тәрі тағарам бұт, жамұтын сәргі бітін өрді көтіте жа бұ тұқ бар өлебіт ұстығын түмігін оңырғақтақ бұт. Тұм маңы сағаттан тұтылықтақ та, оны қолы бұр әбәет намалықтығы олықтақты қайдақты. Нәрі нік дегеніңілер бұл меқа реклама бұл тегін бұл қара-қаралар дейтен социалны сеттерге, хен инстаграм болуын, фейсбук болуын, қағыттырға еңкарды тағарды бұд. Оны бұл нәрі тәлі бұл намынар әрекатталар дуаден. Оны бұл бадақ бұл бағар ұсалдан кейті болуын, таатты кейті болуын. Қаны бағарар республика мұның ғар оларар кейі. Бұл күттіқтақ, ол күнің барын әпетім көрді намғы сығыннақ болуқтақ. Әп, әтем босапқан аллаға бетерден намға бетер сығыннақ болуқтақ.
Оны тон биякага жүлүр камыгы эдем бар. Ол мин соготогон олорум кыйлагы бар баппын. Биякага нагарадалаган мандык болар бастыкы кистепенне лауреаттар. Дипломаннар ден. Оны сүрүн кыйлактын бар болого хеп. Оны тон бик кимин аны туурап баппы темет тактачлар бидегер эмби каралан бири сен бар болу. Аны хай болан яна хайдах берелери хронометра ха кас болук тагы туугыр денери. Туугыр денери арба эденилер. Аны боллагана бу кумагы сүрүп бүтүн компьютерге печаттан бите каянда беребиттен болбадык. Кенилер берелер болбадык. Каянда гана суруюлара кагып печаттан бит болуктак. Аха. Кохонун суруян барын бу ручканын устан барым яга кумагынан агалан береден болбадык. Ондук болуп отун эт билдер болар. Сындатылыбыт болуктак. Каянда гана кагып таксып болуктак улуус кагытыгар. Ан каянда ат ол бирер кагытык коттен болбадык. Колбара сака сера кагыт болон деп, кийин корат болон деп. Анан мунар колбара эңседе кагып печаттан яктан деп. Любой улуус олуктагы бадан кагытыгар такып болуктак. Хеп бусыл устата. Урут печаттан биттер болбадык. Бусыл устата успейдан уже тарыхтан нада кагыт болун сурунал болун бартадык сыктак. Телевидение үрөттөр болом мен бартаманды дискага уже устубут берилери онук болуктак. Хеп аны таана бат жүлүр камы эден бар болар кагыт болукпут. Этени хүбүк бу эдени бу менен битим көрдүк. Этени хүбүк эне дерим бес үйлөлөрү тутукпут. Кыттачым деген хайлбага хок хин баллар. Интерехиге жөн баллар. Анан бите этени хүбүк эне дер тутукпут. Ол кандиттен жүлүр камы эе бу харыга. Ким кайлах боларын. Оны та бусыл устата хин бир бияка токтен бар болар бул ажи. Үгес курдук бу аммосап сылын хин бир түмүктүр барахан бар болууга ол онун бийин карадан. Анан же күндү көрөчүлөр бе турналыстар эге же бу курака кытты катын сеп болор антаманны гыты хасар деген ал жетап кытыган мактанабын. Анан же бу курак курдук тамнакта гасты, уну элбек кытты генерал нахалабыт.